Vieni Mangia amore Mangia da una mano Amore Milenia Milenia Ho voluto chiamare a lei Guardami Dice che si offende Questo è che di nani tibetane Guarda Giulia guarda Fai l'altra Vieni Vieni Si Si vergogna Diamo una Così Vai come un cagnolino I davanti Dove pigliate A Bubiano Pianluigi Ed è pure Io vedo Una mare chiuso Ma tasera Non andava Poi torna i maschi A me Teresa Puro mandato un altro Per la compagnia L'ha un numero No E' sempre lì Vieni Vieni Vieni